Assalamualaikum dunsanak, untuak video kini ko, Nang nio mancubo mambuek kue talam ubi kayu. Ko nyo ubi kayunyo yang alah dirameh, disariang aianyo di endapan, diambiak andokannyo tu, dapek tapuangnyo. Ko nyo tapuangnyo untuak dicampuan ka ubinyo beko baliak. Ado saka yang lah diabuih jo daun pandan, santan, tapuang bareh, gulo, jo garam. Nah, itu dunsanak, awak mulai proses mamasaknyo lai. Sabalunnyo diangekan dulu kukusannyo. Kalau lah siap bahannyo beko, lah diaduak ubinyo, tingga dimasuakan lai kukusannyo lah angek. Nah, partamo diaduak ko ubinyo jo aia saka yang lah diabuih tadi. Tambahan garam. Ko nang agiah sakanyo saparampek yo, sanak yo. Aduak sampai rato diaduak. Tambahan ko endapan aianyo tadi. Sudah tu dimasuakan ka dalam cetakannyo. Cetakannyo tasarah se sanak, dek awak di rumah kan, dipakai se mangkok tu. Lah siap dicetak, dunsanak. Awak kukuih iko ko salamo 15 minik. Kan kakukusan dikukuih salamo 15 minik. Sambia manunggu ubinyo masak, diapuan, diaduak untuak di atehnyo. Tambahan gulo. Ndak usah talampau manih bana, sanak. Dek tadi lah diagiah saka lo tu. Jadi ko rasonyo pucek-pucekan se. Tambahan garam. Tapuang bareh. Nah, cubo angkek sendok makan. Iko larutan gulo, santan, garam, jo tapuang barehnyo diaduak sampai ndak ado yang babungkah. Nah, kalau Kalau lah 15 minik dikukuih, ha, ko jadinyo dunsanak. Lah diturunan, nah, dimasak apo santan untuak di atehnyo. Ko santan yang alah dicampua jo tapuang tadi. Dimasak sampai manggalagak. Kalau lah 15 minik, dimasuakan santan yang lah diaduak jo tapuang, gulo, jo garam tadi ka dalam, apo, cetakan yang lah dikukuih ubinyo tu. Sudah tu dikukuih baliak salamo 15 minik. Dah dunsanak, kalau alah 15 minik ko alah siapnyo, diangkek lah, alah siap untuak dihidangkan. Dah, ko nyo dunsanak, kue talam ubi kayu ala Unangnyo alah siap. Ko nyo bantuaknyo dunsanak, lah dikarek. Ha, lumer di muluik dunsanak. Yo dunsanak, sampai di siko dulu video Unang untuak kali ko. Jan lupo di-subscribe channel Unang yo dunsanak, jo diaktifkan simbol loncengnyo. Assalamualaikum.